Ribuan warga di Kabupaten Blora, Jawa Tengah, Kamis siang menggelar sholat istisqa memohon agar segera turun hujan. Sholat istisqa berjamaah digelar di tengah sawah di Kelurahan Mlangsen yang kondisinya mengering akibat kemarau panjang. Sholat istisqa dipimpin Imam Kiai Haji Muharrar Ali. Selain masyarakat umum, sholat istisqa juga diikuti sejumlah pejabat seperti Wakil Bupati Blora Arif Rohman, Dandim 0721 Blora, Letkol Infantri Ali Mahmudi, Ketua PCNU Blora M. Fatah, dan ribuan masyarakat umum. Sholat digelar tepat jam 1 siang di saat matahari mulai terik. Ketua PCNU Blora M. Fatah mengatakan, sholat istisqa digelar sebagai bentuk ikhtiar agar segera turun hujan. Kemarau di Kabupaten Blora tahun ini membuat banyak warga mengalami kekurangan air bersih. Usai sholat berjamaah, dilakukan doa bersama yang dipimpin oleh Kiai Haji Muharrar Ali. Dari Blora, Ananda Oktora melaporkan.